Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Nou konmans avek sports nasyonal. Minis responsab pour spor, Karl Sibel, in yer kontinyen son vizit dan bann distrik pour regard leta bann fasilite sportif. Yer vizit minis ti konsantre dan rezyon Santral 2, ki konpri Perseverance, Mont Fleuri, Les Mamelles ek Roche Caiman. Pandan sa vizit, minis ti zwenn avek lotorite sa kat distrik, sa e zot manm elekte ek administrater, bi se pour diskit lo kondisyon bann fasilite sportif ki egziste ek bann bezwen ki bann zenn atlet dan lakominote. Tour ti konmans dan distrik Perseverance 1, kot minis in ganny sans vwar bann leta laplenn, ki enkli laplenn beach soccer, kot la manm elekte sa distrik, Kenneth Athanase, in fer resorti plan pour agrandi sa fence obor sa pti laplenn Later Rouz. Answit, minis ti bouz lo court volleyball e bouz dan distrik Perseverance 2, kot court basketball e laba konsern lalimyer. Vizit Perseverance ti termin lo en pti laplenn dan vilaz. La problenm sa laplenn i tro pros ek bann lakaz e bann zenn i ganny bokou difikilte pour zwe lo la, kot bann zabitan i pet zot boul ouswa gard i fer zot aret zwe. La MNA Athanase in vreman apresye sa vizit. Pour mwan, sa vizit i form parti en pa pour bann lazenes, pour nou kapab get nou fasilite ki nou kapab fer pour zot. Nou bann defi ki nou annan, se nou annan fasilite, me selman nou pa ganny maintain byen, i pa an bon eta. Apre, i annan de trwa keksoz ki manke, ki nou pe travay lo la pour nou amelyor li. Apre sa vizit, bann zabitan pou war ki nou fasilite sportif pour bann zenn pou amelyore, i pou vin pli byen, e zenn pou satisfe ek zot bann fasilite sportif. Mon annan en mesaz pour nou bann zabitan, ki ler nou ganny nou bann fasilite, annou servi li byen pour benefis nou menm nou e lezot ki pe vini, ki nou a kapab fer plis keksoz ankor pour zot. An kitan Perseverance, minis ti al dan distrik Mont Fleuri. Laba diskisyon ti konsantre lo mentenans e reorganiz sirfas lo court Mont Fleuri ki dan semen Forêt Noire. MNA Roucou in fer resorti ek minis ki annan bann biznesmenn ki anvi envestir zis parey anba kot laplenn, zot anvi transform sa changing room e fer li vin en sport bar. Bann pwen parey ou'n war, se ki nou'n vizit laplipar bann fasilite ki annan pour fer, basketball court, kot nou distrik, nou pe met en serten bidze la, kot nou pou fer serten travay, e osi lo kote nou laplenn foutbol li menm li, kot la osi tou i annan bann serten travay ki pou ganny fer lo kote changing room li menm li laplenn, espesyalman la nou pou annan en beach soccer ki nou pe mazin pour nou met an plas lo laplenn, akoz anvi ki nou annan bokou, espesyalman de tim, Sorry avek One Stone, ki sorti dan nou distrik, e nou anvi kontinyelman donn zot sa sipor. Vizit ti kontinyen dan distrik Les Mamelles, kot la manm elekte Bernard Georges in fer resorti lenportans envestir lo sa court basketball ki par deryer bus stop, fer li vin en standar. Answit nou ti bouz dan leo Mamelles, kot la MNA Georges ti diskit son vizyon pour transform sa laplenn pour vin en playground ki a fasilit bann zenn dan lakominote, e zis obor zot anvi fer court basketball 3 kont 3. Pour le moman, nou annan zis en fasilite spor, sa se lo court basketball anba Les Mamelles Lower. E parey zot in war, fasilite i en pti pe vye. Alor, sa ki nou pe fer, nou pe renovate sa fasilite anba, nou pou penn son court, nou pou met de nouvo tablo de kote, e pou annan fasilite changing room, toilets, tousala, ki en envestiser ki pe fer en building obor in prepare pour fer pour nou. Isi anler, Upper Les Mamelles, zanmen in annan en fasilite sportif. Ou war la, i annan en laplenn foutbol ki bann marmay i zwe lo la, me i pa an bon eta, napa en bled gazon lo la. Marmay i zwe dan later rouz. E nou'n vwar ki nou bezwen sanz sa. Nou bezwen fer en fasilite pour bann zenn zanfan, nou bezwen fer en playground, nou le fer en fasilite foutbol. E sa ki nou'n deside fer, se tir sa fasilite foutbol kot i ete e met li la kot mon pe debout, kot ti en morso waste ground ki nou pe re-amenaze pour nou fer en laplenn foutbol an eta avek son astroturf lo la pour ki bann marmay, bann zenn foutboler i a kapab, isi anler, Upper Les Mamelles, a kapab train lo la. Dernyen distrik ki zot ti vizite ti Roche Caiman. La Minis Bell ti vizit sa court ki vizavi ek sant kominoter. Minis ti vreman apresye mannyer Konsey Lazenes in penn sa court ki'n donn sa sirfas en vibrasyon inik. Audrey Vidot, MNA sa distrik in met son konsern ek minis pour amelyor sa fasilite changing room e regard sitiasyon fasilite sportif dan Eden Village ki'n abandonnen. Pour mwan, mon apresye lefe minis in vin vizit bann lenfrastriktir sportif ki tonm dan nou distrik. Sa i ava ed li konn en pti pe bann fasilite ki egziste Roche Caiman e bann defayans ki annan, ki petet nou ganny parfwa serten difikilte avek bann diferan antite pour konnen lekel ki sipoze pe maintain li, swa gouvernman lokal, swa kot sports, oubyen kot LWMA, kot i konsern maintenance otour bann lenfrastriktir sportif. Sa i en sans pour nou voice out nou bann konsern e osi met serten sizesyon devan minis. Prezan li i ava regarde, letan i ava compile son rapor, ki mannyer fason i krwar i kapab ed kominote Roche Caiman pour nou adres bann defi ki nou pe fer fas avek, avek nou bann lenfrastriktir sportif. E apre sa vizit, Minis Bell in dir ki i satisfe avek lafason ki keksoz in deroule. In fer resorti ki bann tel vizit i enportan pour pli byen konpran bann defi lo teren e rod fason pour amelyore. Mon byen akeyan, parey labitid, i annan en ta bann keksoz ki bezwen ganny fer pour bann lenfrastriktir, i annan bann keksoz pour azoute pour fer. Nou ankor nou compile nou lalis. Selman i annan bann laspe pozitif ki ganny resorti osi, parey dan serten distrik, i annan bann zenn, ler zot fer zot regroupman, zot annan zot schedule, menm ler zot bezwen partaz court pour bann diferan disiplin. Zot fer zot prop schedule, zot espere, zot vini, ler en lekip pe train, lot apre i vini anmezir. Konmsi i montre sa volonte ki bann zenn, bann dimoun dan kominote i anvi servi bann lenfrastriktir e zot pare pour partaze pour zot tou kapab servi. So, sa i, pour mwan, en laspe vreman pozitif. Nou konnen Mont Fleuri i en landrwa kot nou'n vizite, ki nou annan en sponsor ki'n pare pour organiz en sport bar. Ki mannyer ou war sa linisyativ? Nou pe ankouraze bann private, bann PPPs pour vin devan. Nou bezwen etabli bann kriter, konman nou selekte bann PPP ki vin devan, ki fer sir ki annan latransparans, i kler, e i donn tou pour sa kominote anver sport e i en partenarya ki toulede i benefisye. Nou konnen ou'n vizit Santral 1, Santral 3 e la i fer Santral 2 ki ou vizite. En pe so far ki bann keksoz ki nou kapab war pe amelyore dan serten distrik ki ou'n vizite deza? Mon war sa lavolonte sorti lo lapar bann MNA, bann DA, menm NSC, kot nou tou pe kolabor ansanm pour fer bann devlopman e pour fer sir ki i annan en lespas kot dimoun dan lakominote i kapab servi bann sporting facilities. Foutbol, dan match Absa Premier League ki'n zwe ozordi, Real Maldives i bat Revengers 7 gol lo 0. Me antretan, i annan lekip Pointe Larue Bazar Brothers ki depi yer pe okip dezyenm pozisyon lo klasman. Sa i vin apre zot viktwar 3-0 lo lekip Saint Michel. Bazar Brothers i dezyenm lo 29 pwen apre zwe 15 match, kot la zot in zwe en match an plis ki lekip ki premye, Foresters, ki annan en pwen an plis. Tandis ki Saint Michel, sa nevyenm defet i gard zot dan nevyenm pozisyon, ouswa avan dernyen avek 14 pwen. I bon note ki sa lekip Bazar Brothers ti zwe dezyenm lanmwatye antye avek 10 zwer, apre ki enn zot zwer ti ganny kart rouz tar dan premye lanmwatye. Lekip Saint Michel e lekip Pointe Larue Bazar Brothers ti antre dan sa rankont avek bi vin rod 3 pwen ki ti pou aranz zot pozisyon lo klasman. Bazar Brothers ti antre dan sa match lo 26 pwen, kot la zot ti okouran ki en viktwar ti pou permet zot mont dezyenm dan Absa Premier League, en pwen par deryer lider klasman Foresters. Li Saint Michel i dan en sitiasyon pli difisil, kot i nevyenm lo 14 pwen, me en viktwar ti pou fer zot mont dan setyenm pozisyon. Bazar Brothers dan ver ti pran selman 2 minit pou ouver skor dan sa match. Lorenzo Waro i santre, keeper Joshua Juliette pa anmas boul byen, ki tonm pour Heidi Labrosse, ki met boul dan gol. Dan 15yenm minit zwe, sa lekip dan ver i kree en lot sans, shot Jean Elisco i pas zis akote gol. Saint Michel li dan sa premye lanmwatye pa ti pe tro fer nanryen ofansivman, kot la se Bazaar Brothers ki ti pli ofansiv e kree plizyer loportinite pour skor en lot gol, me zot pa ti pe konkretize. Zis parey lo sa aksyon dan 30yenm minit zwe, Nel Confiance i met sa enn lo en plato lor pour Waro, me li ankor enn fwa i mank konpletman. 4 minit apre, ankor en sans pour sa lekip an ver, Confiance i aranze pour labros, me son shot i fini direk lo keeper Juliette dan gol. Bazaar Brothers pou termin match avek 10 zwer, ler Fabien i fer vilen fot lo Kennedy e i ganny son dezyenm kart zonn ki ti vin zis 3 minit avan son premye kart zonn. Ti pou napa ankor gran aksyon ki fer premye lanmwatye i termin 1-0 dan faver Bazaar Brothers. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip sorti Pointe Larue ti reste danzere lo latak, menm si zot ti pe zwe ek en zwer an mwens. E zis 5 minit dan sa lanmwatye, zot ti fer vin 2 lo 0, lo free kick leve lwen deryer par Dean Ballet, la move markaz lo par lekip Saint Michel, Jean-François i fer konte avek latet. Bazaar Brothers ti kontinyen met son oponan anba presyon avek zot bann latak. Sa lekip baze Anse Aux Pins ti en pe pli ofansiv dan sa enn lanmwatye konpare ek sa enn premye, la shot Ramley Pascal i ganny tire par keeper Alvin Michel dan gol. Dan 56yenm minit, Saint Michel ti met boul dan file, me refri ti'n soufle fot, ki fer pa ti konte, e sa ti anmenn mekontantman lo kote lantouraz sa lekip. 5 minit pli tar, Saint Michel i ganny en bon sans, me lesey Raja Nakura ti tro direk lo keeper Michel. Dan 67yenm minit, Bazaar Brothers i mont en kontatak, Confiance i cross anndan dan kare, ankor keeper Juliette pa met boul anba kontrol, Lorenzo i reakte pli vit e met boul dan file pour fer skor vin 3 lo 0. Saint Michel ti pouse pour zot omwen sey ganny en gol konsolasyon, me Bazaar Brothers ti reste solid dan defans e zot tenir pour fer viktwar 3 lo 0 lo Saint Michel. Sa viktwar i fer Bazaar Brothers mont dezyenm lo klasman avek 29 pwen, 1 pwen an mwens ki lekip Foresters. Saint Michel li, i reste nevyenm lo 14 pwen. Vreman satisfe avek performans lekip pour ganny viktwar avek 10 zwer, i pa enn ki fasil. Selman i montre ou lanvi, determinasyon ki bann zwer i annan pour akonpli nou lobzektif pour sa lannen, parey nou ti dir komansman sezon, se ranport sanpyona. E sa 3 pwen ozordi i met nou en pti pe pli pre avek nou lobzektif. Nou 1 pwen deryer lider latab Foresters e nou mont dezyenm lo latab. Sa i met en pti pe nou lobzektif devan nou en pti pe pli pre pour nou kapab akonpli. E nou bezwen salye zefor bann zwer ki'n zwe. Ou war sirtou lo finisyon premye half, Saint Michel in met en pe presyon, me nou'n kapab contain en pti pe son presyon e dezyenm half sorti en pti pe pli siperyer ki li e sorti avek sa 3 pwen ozordi. Ler ou gete premye half pa'n bon ditou. Sirtou pour nou concede en gol vreman boner dan match. Vreman i dezapwentan. E ou war ler nou concede sa gol, nou'n tant pour asize e oponan in ganny plizyer sans ti kapab ogmant sa skor depi premye half. E dezyenm half ankor nou antre, menm lapros nou vini pour nou kapab sey al rann sa gol pour sirmont sa skor. E nou concede en gol deryer set piece ankor kot nou pa pe marke, ki vreman fer travay en pe pli difisil. E oponan ler i met sa dezyenm gol, in tant pour defann son lead. E ou war ler in defann son lead, nou'n sey sorti dan nou defans pour nou kapab sey al met enn, be alafen in counter nou, in met en trwazyenm, ki nou war lavi difisil pour nou kapab sirmont sa skor. E aksyon foutbol ABSA Premier League pou kontinyen demen, 4 er dan Stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou zwe kont Light Stars. Demen pou osi annan en match Championship, sa enn pou ant Bosco avek Bel Ombre, e i pou konmans apartir 6 er diswar Stad Linite. Nou al kot Beach Soccer Arena aprezan, laba ozordi i annan de match lig ki'n zwe. La i annan viktwar 6-4 pour MLUH Survivors lo Sky Chef, tandis ki La Digue Power Boys i bat La Buse FC 14 gol lo 3. Demen pou annan ankor de match kot beach soccer i konsernen. 4 er Sorry pou zwe kont klib Stormy Taka e apre 5 er en kar, Real Maldives pou rankontre Glacis. Volleyball, bann aksyon dezyenm round lig in kontinyen ozordi. Dan match fanm premye divizyon, Cascade i bat Saint Louis Bombers 3-7 lo 0, tandis ki dan aksyon fanm dezyenm divizyon, Anse aux Pins Sisters i ganny son match 3-0 li osi kont Espoir B. E demen pou napa okenn match volleyball, me se plito handball ki pou okip Palais des Sports, kot la kat match i lo progranm. Apartir midi dan match fanm, Junior pou zwe kont Perseverance Girls, i pou swiv 1 er edmi avek lot match fanm ant Au Cap Sisters ek Warriors. 3 er dan match zonm, Perseverance pou rankontre AC Brothers, e dernyen match demen pou ant Duranta Brothers ek Super 8, e li'n progranmen pou konmans apartir 4 er edmi apremidi. E lo kote basketball, demen pou annan bann dernyen match group tournwa Pre-Season Cups, 2 er dan match Pool B pou bann zonm premye divizyon, Praslin Boys pou fas kont Baya, e dan lot match premye divizyon pou bann zonm, sa fwa si dan Pool A, 3 er edmi, Beau Vallon Heat pou zwe kont Mont Fleuri Dogs, sa match pou an direk lo Radio Sesel. E bann match semifinal sa tournwa pou zwe wikenn prosen, le 17 a le 19. E lo sa not, mon a dir ou mersi byen pour swiv nou bann nouvel sport, e pas en bon wikenn.